improve my English and become very strong at this language. The statistics from the previous year that the students who got accepted, they mostly got around band 8 or band 8.5. I was aiming for the highest score that I could possibly get. So you got an overall band of 8.0, which is really good. Were you happy with the score?คือจริงๆคะแนน 8.5 เป็นคะแนนที่แบบพี่ว่า impressive มากๆเนาะแล้วก็แต่ว่าการที่จะไปถึงคะแนนที่มันสูงขนาดนั้นนะมันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่ว่าอยากจะได้ 6.5 ก็แบบหนึ่งเนาะได้ 7 แบบหนึ่งแต่ถ้าได้ 8.5 มันก็ต้องอีกแบบหนึ่งงั้นโบนัสคิดว่าความยากของการไปถึงแบบ 8.5 เนี่ยคืออะไรครับ Hello everyone and welcome to Quick with Patrick for IELTS Podcast Ep.4.This podcast is about diving deep into how to boost your IELTS score and get ready for entering your dream international program with some real tips. Today, we are here with a very talented student from TCAS 68 who recently got admitted into medicine at Siriraj with an impressive IELTS score of 8.5 and a very, very special portfolio. But what is so special about it?And what tips and tricks you have to share with us? So let's hear from Bonus. Hello, Bonus. Hello. How are you today? I'm doing good, thank you. Okay, so can you briefly introduce yourself to us, please? So, hi, my name is Bonus, and I'm from Shrewsbury International School, and I've just recently been accepted to the Faculty of Medicine at Siriraj with an IELTS score of 8.5. Congratulations for your achievement. Thank you. Okay. โอเคครับก็ตอนนี้โบนัสก็สอบติดแพทย์ที่ศิริราชไปใช่ไหมครับนี้ขอเริ่มคำถามแรกด้วยการถามโบนัสก่อนว่าแล้วโอเคโบนัสสมัครเรียนเข้าคณะแพทย์เนาะแล้วเพราะอะไรถึงเป็นแพทย์ศิริราชครับค่ะก็คือหนูอยากบอกตรงนี้ว่าหนูเป็นคนที่รู้ตัวค่อนข้างที่จะเร็วว่าหนูอยากเป็นหมอแล้วอยากที่จะสมัครคณะแพทย์อะค่ะหนูก็เลยได้มีเวลาค่อนข้างที่จะเยอะที่จะไปทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่จัดโดยหลายๆมหาลัยเพื่อที่จะรู้ว่าหนูเข้ากับมหาลัยไหนบ้างแล้วสำหรับศิริราชนะคะหนูก็รู้ว่าที่ศิริราชเขาเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งแรกของประเทศไทยแล้วก็มีประวัติมายาวนานตั้ง136ปีหนูก็เลยมีความมั่นใจในการเรียนการสอนของศิริราชค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหนูเป็นเด็กอินเตอร์แล้วตอนนั้นหนูก็มีความไม่มั่นใจในตัวเองว่าหนูจะติดคณะแพทย์ศิริราชไหมเพราะว่าที่สัมภาษณ์ของศิริราชมันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นภาษาไทยหนูก็เลยพยายามฝึกตัวเองแล้วก็ใช้ความพยายามเพื่อที่จะปรับปรุงภาษาไทยของหนูแล้วก็ทำให้ภาษาอังกฤษของหนูดีไปด้วยกันนะคะโอเคจริงเด็กอินเตอร์หลายๆคนก็อาจจะแบบมีปัญหานี้เหมือนกันทั้งเรื่องภาษาไทยโดยเฉพาะเรื่องภาษาไทยเนาะตอนนั้นโบนัสใช้เวลาในการแบบฝึกภาษาไทยเพิ่มเติมนานนะจริงๆก็นานอยู่นะคะหนูก็พยายามที่จะพูดภาษาไทยที่บ้านมากขึ้นเพราะว่าก่อนนี้หนูก็จะพูดเป็นภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะพูดแต่ภาษาอังกฤษที่บ้านนะคะหนูก็เลยใช้การพูดภาษาไทยที่บ้านพยายามพูดกับพ่อแม่พูดกับอาม่าอากงเป็นภาษาไทยอะค่ะก็คือเหมือนคือก่อนนั้นพูดภาษาอังกฤษมาตลอดพอรู้ว่าต้องเตรียมตัวก็แบบไม่สลับไปพูดภาษาไทยที่บ้านเลยเพราะรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่ก็ช่วยด้วยใช่ไหมใช่รู้สึกว่าเราแบบพูดภาษาไทยมันติดขัดมันพูดได้มันฟังออกได้แต่มันจะแบบมันไม่แบบ flow มันไม่ fluent ขนาดนั้นนะคะ So when you realized that you wanted to get into medicine at Siriraj, did you initially aim to get an IELTS score as high as 8.5? I wouldn't say that I was aiming for 8.5. I would say that considering that I was applying to Siriraj in the English track or ความสามารถพิเศษด้านภาษาอังกฤษ I felt like I really had to improve my English and become very strong at this language. So what I did was I tried to practice a lot. And then I also saw from the statistics from the previous year that the students who got accepted, they mostly got around band 8 or band 8.5. So I would say I was aiming for the highest score that I could possibly get. So how did you do in your first time? So for my first IELTS exam, I got an overall band of 8.0. And for the different components, I got listening, I got 9. For reading, I got 8. For writing, I got 7.5. And for speaking, I got 7.
So you got an overall band of 8.0, which is really good. Were you happy with the score? Actually, I would say that I was quite happy with the overall score of 8.0. I feel like it's already really high and it's a score that I consider was good. But then when I looked at the individual components inside, I felt like the speaking part, I felt like I could have done better and I felt like I wanted to improve myself. So actually, band 8 is already a really high score, but then you decided to take the IELTS again, not just for the second round, but also for the third round. So what happened and why did you end up taking the test for 3 times? So after I got my score from the first IELTS test, I felt like I wanted to improve my speaking score, like I said before. So I tried to incorporate that goal into my daily life. So I would I usually speak English quite a lot at school already, but I felt like I tried to include those fancy words or try to use like the idiomatic language that the examiners are looking for like at school. And then I went to take the second round for my IELTS exam in about April of 2024. But then actually my score for the second time, it got slightly worse. So it's still an overall band of 8.0, but then the components, the scores got a bit lower. I felt like I was disappointed for a second time and I decided to start taking the exam more seriously and start to do actual past papers and do more practice to be able to get a higher score than the second or the first round. And then that's where the third round comes in. So I took my third IELTS test in about September of 2024. And what I did differently was that I identified the parts that I felt that I was weaker in. So for me, it was speaking, but then it was also like reading, but it wasn't every single type of question for reading. It was mostly like the true or false questions for reading. So I focused on these two and I did a lot of practice and I tried to do Ignite's mock exam and then some mock exams at school. And then I took the third exam. So for the third round, you got an overall score of 8.5. How did you score in each component? So I got 9 for listening, I got 9 for reading, I got 7.5 for writing, and then I got 9 for speaking. And that's the overall of 8.5, almost 9, right? Yeah. Okay. So this time you got an amazingly high IELTS score. So do you have any tips and tricks that you would like to share to our audience? Yes, I do. So I'm going to break it down into the different components so it's easier to follow. So for listening and reading, I feel like these two parts take a lot of past paper and it takes time to be able to improve your score from maybe a 7 to a 9 or an 8.5. So what I did was as I was planning to take my third IELTS exam on computer, so computer based, which the first two I did paper, but then the third time I wanted to try computer based IELTS exam. So I used different websites that simulated the real exam, such as IELTSonlinetest.com and IELTS Up. I feel like these two websites, the style and the layout was very similar to the real day. And I got to sort of practice feeling the pressure and understand the time constraints and what was going to happen during the day of the exam. It was like sitting the exam, but I was at home. All right. So how did you prepare for the writing part? So for writing, I feel like this part is something that you can't improve your score in just a day. And it actually takes quite a while to understand the essay structure and practice. You need to practice quite a lot. So for me, what I did was I sent in a lot of homework to the Ignite Writing Center through the Ignite student portal. And I took the feedback that the teachers gave me and tried to improve my score, which at the beginning I got like band 5 around there. And then I slowly improved to about band 7, 7.5. And when I got to around here, what I did was I typed at the bottom of my essay, like, I'm trying to get a higher band, maybe like band 8 or band 7.5. Could you give any tips for me to like improve myself for the next homework that I was going to write? And then when I got the feedback for that one, the teachers would write like a whole paragraph about how to improve. So I felt like that's also a good way to improve yourself. Right. Now, the next part is speaking. And I think this is the most interesting part because you score 7.0 in the first round. Yeah. And then you jumped from 7.0
to 9.0 in the third round. So what happened? I feel like this part is really like the turning point for my IELTS score. And what I did was I questioned myself at that time about what areas should I improve in, or like what areas was I doing a little bit weaker in. And I questioned whether I actually understood the difference between maybe a band 7 response and a band 9 response. And by doing that, I tried to improve myself. And what I did was I binge watched a lot of YouTube videos from maybe different channels like IELTS Advantage and Fast Track IELTS. And I feel like when I listened to the responses from maybe band 8, band 9, or band 8.5 candidates, it gave me a really good understanding about what words I should be using and what idiomatic language that they're looking for. And then at the end of these videos, the person or the YouTuber, he would usually give feedback to the candidate, and he'd talk about like where they went well and where they could have improved to maybe get a higher band. And I would take those phrases and the words that they use to improve my own response. Yeah, so I think now we can all see that your English proficiency level is really good. But you're also an Ignite student, and I saw that you started from the first level, from the foundation level. I mean, you could have jumped into the higher level course. So what made you choose to study at the first level? I'm gonna be quite honest. When I was starting to prepare for the IELTS, I didn't know. It was sort of like starting from zero, and I was starting from nothing because I felt like different English exams have different marks, like have different mark schemes and different things that they are looking for. So for example, for me, I learned at an international school that took IGCSEs. So I took the IGCSE English First Language and the IGCSE English Literature, and I felt like these two exams and the IELTS exam, the writing style they're all completely different. And the examiners that are marking it, they're looking for something that's different in my writing. So I felt like if I started from foundation, I would have a grasp or a better understanding of the mark scheme or what vocabulary that IELTS is looking for. So I wanted to start from foundation and then work my way up to advanced. So you seem like someone with a really good level of English, right? So as you are preparing for IELTS, how did Ignite help you out? I think the Ignites IELTS Super Pack and the different courses are very useful, and they're sort of like a good starting point for anyone who's looking to take the IELTS exam maybe this year or next year, because I feel like the different teachers, they would summarize the 4 skills in a very good way and also in depth, and talk a lot about the different techniques that are needed to get a band 7 or a band 8, and useful as well. ในฐานะที่โบนัสเนี่ยได้ IELTS 8.5 นะครับก็มีเทคนิคหรือมีทริคอะไรไหมที่อยากจะแบบแชร์กับคนที่อาจจะกำลังเตรียมตัว IELTS อยู่หนูคิดว่าแบบการทริคอย่างหนึ่งที่หนูมีก็คืออยากให้น้องๆทุกคนที่กำลังจะสอบ IELTS ซ้อมเยอะๆฝึกซ้อมข้อสอบเก่าๆบ่อยๆซ้อมแบบทุกวันเลยสำหรับพี่ก็ซ้อมเยอะมากๆเป็นตั้งเลยที่บ้านก็คือซ้อมไปเรื่อยๆทุกวันจนถึงคะแนนที่เราได้ใน past paper อันนั้นน่ะมันพอใจสำหรับเราได้คะแนนที่เราอยากที่จะได้แล้วเราค่อยไปลงสอบค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากให้น้องๆที่กำลังเรียนคอร์สสดก็ได้หรือว่าคอร์ส anywhere ก็พยายามไปหาข้อมูลข้างนอกด้วยเอามาเสริมของ Ignite เพื่อที่จะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นทำให้เรามั่นใจในคำตอบของตัวเองแล้วก็เขียนข้อสอบให้ดีขึ้นนะคะคือจริงๆคะแนน 8.5 เป็นคะแนนที่แบบพี่ว่า impressive มากๆเนาะแล้วก็แต่ว่าการที่จะไปถึงคะแนนที่มันสูงขนาดนั้นน่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายพี่ว่าอยากจะได้ 6.5 ก็แบบหนึ่งเนาะได้7แบบนึงแต่ถ้าได้ 8.5 มันก็ต้องอีกแบบนึงเพราะฉะนั้นโบนัสคิดว่าความยากของการไปถึงแบบ 8.5 เนี่ยคืออะไรครับหนูคิดว่าความยากของการที่จะได้คะแนนที่สูง8ก็เหมือนกัน 8.5 ก็เหมือนกันก็คือการที่ในวันเดียวกันที่เราสอบ IELTS เราสอบทั้ง4วิชาก็คือ listening reading writing แล้วก็ speaking ให้ได้คะแนนที่สูงเพราะว่าถ้าในวันนั้นเราเกิดพลาดไปแบบสกิลไหนสกิลหนึ่งมันจะทำให้คะแนนเรามันน้อยลงเพราะว่า IELTS คือการที่เอา4 skills อันนี้มาเฉลี่ยกันเป็น overall ของเราค่ะแล้วถ้าในวันนั้นมีสมมุติว่าเป็น reading มันเป็น passage ที่ยากมากๆแล้วเราทำไม่ได้เรา
หาคำตอบไม่เจอหรือว่าเราแบบอ่านไม่ออกอะไรประมาณนี้มันจะทำให้คะแนนทั้ง4พาร์ท overall มันจะน้อยลงทันทีค่ะความยากมันคือว่ามันก็ต้องทำทุกพาร์ทให้ดีในวันนั้นเนาะคือถ้าแบบวันนั้นเราทำดี3พาร์ททำแย่พาร์ทนึง overall อาจจะยังไม่ดีใช่ค่ะก็คือแบบห้ามพลาดเลยในวันนั้นก็คือเราต้องเตรียมมาให้ดีๆว่าทั้ง4พาร์ทเราแน่ใจแล้วเรามั่นใจว่าในวันนั้นเราจะทำได้ดีที่สุดค่ะตอนนี้คนที่ฟังอยู่ก็น่าจะหลายๆคนกำลังเตรียม IELTS เพื่อเข้าคณะอินเตอร์นะครับโบนัสมีคำแนะนำอะไรสำหรับแบบน้องๆในกลุ่มนี้บ้างหนูคิดว่าอย่างแรกสำหรับคนที่อยากที่จะเข้าคณะอินเตอร์ค่ะก็คือเข้าไปดูใน requirements ของมหาลัยเราเข้าไปดูว่าเขาอยากได้คะแนน minimum requirement เท่าไหร่แล้วหลังจากนั้นเราก็วางเป้าหมายของเราเองว่าส่วนตัวเราอยากได้คะแนนประมาณไหนค่ะก็คือสำหรับหนูนะคะหนูจะให้คำแนะนำว่าพยายามทำให้คะแนนมันดีที่สุดยิ่งสูงก็คือยิ่งดีนะคะถึงแม้ว่ามหาลัยเขาจะบอกว่าแบบเขา set zero หรือว่าหลังจากที่ผ่านขั้นต่ำเขาไม่ได้ดูแล้วแต่ในโลกแห่งความจริงหนูคิดว่าแบบภาษาอังกฤษมันเป็นภาษาที่ universal มากๆคนเขาใช้กันเยอะมากแล้วก็คิดว่าแบบถ้าเราจะ improve ภาษาอังกฤษของเราให้มันดีมากๆมันก็จะดีสำหรับอนาคตของเราค่ะแล้วเราจะสามารถเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะโอเคครับก็โบนัสเนี่ยสอบติดคณะแพทย์ศิริราชนะครับซึ่งในการสอบติดเนี่ยมันก็จะมี2ส่วนใช่ไหมส่วนที่เป็น IELTS กับส่วนที่เป็นพอร์ตเนาะโบนัสมีแบบเทคนิคในการเตรียมพอร์ตยังไงบ้างหนูคิดว่าสำหรับศิริราชนะคะการเขียนพอร์ตของเราต้อง be yourself ก็คือเป็นตัวเองค่ะเราทำกิจกรรมที่เราชอบกิจกรรมที่เรารักแล้วเราเอาพวกนั้นมารวมกันแล้วก็ reflect ออกมาเป็นตัวเองแล้วก็ใส่พอร์ตของเราค่ะเพราะว่าหนูคิดว่าแบบการที่เรา reflect ออกมาเป็นตัวตนของเราจริงๆมันจะทำให้กรรมการเขารู้จักเรารู้จัก personality ของหนูสมมติว่าเขาอ่านพอร์ตของเราแล้วเขาจะรู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นคนประมาณไหนชอบทำกิจกรรมอะไรบ้างค่ะเพราะว่าศิริราชก็ได้พูดมาในงาน Open House ของปีนี้นะคะว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องมีงานวิจัยอะไรที่เป็นนานาชาติเหรียญทองอะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเราเข้ากับศิริราชแล้วตอนเราเข้าไปเรียนเขาจะสอนเองค่ะโอเคก็คือเป็นตัวเองใช่ป่ะครับเนาะหาพอร์ตที่แบบมัน reflect ความเป็นตัวเราได้เยอะที่สุดเนาะก็สุดท้ายโบนัสก็ติดคณะแพทย์ที่ศิริราชนะครับก็อยากให้โบนัสลองบอกหน่อยว่าแล้วคุณสมบัติที่สำหรับคนที่แบบอยากจะเข้าคณะแพทย์ศิริราชเนี่ยคืออะไรพี่ขอ3ข้อก็ได้โอเคค่ะก็คือสำหรับข้อแรกหนูคิดว่าสำหรับศิริราชนะคะต้องเป็นคนที่ well rounded หรือว่าเป็นคนที่มี soft skills เยอะๆค่ะเป็นคนที่ทำกิจกรรมมาหลายๆอย่างอาจจะเป็นกิจกรรมที่แปลกๆก็ได้มันจะเสริมประสบการณ์ของเราค่ะแล้วทำให้เราเป็นคนที่สามารถที่จะทำอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็อันที่2ก็คือเป็นคนที่มุ่งมั่นเป็นคนที่ตั้งใจแล้วก็อยากที่จะเข้าคณะแพทย์ศิริราชจริงๆค่ะก็คือถ้าเกิดเราไปเจออุปสรรคอะไรก็ตามในการสมัครหรือว่ามี challenges อะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกท้อแท้ใจหรืออะไรก็คือพยายามไม่ยอมแพ้ค่ะก็คือ push through มันให้ได้ถึงเราจะสมัครเข้าไปติดให้ได้แล้วหลังจากที่เราติดเราจะรู้ว่าทุกอย่างมัน worth it จริงๆค่ะแล้วก็สำหรับอันที่3นะคะอันนี้คือโดยเฉพาะสำหรับศิริราชเลยก็คือหนูคิดว่าศิริราชกำลังหาคนที่อยากจะเป็นคนที่ใฝ่รู้เป็นคนที่อยากที่จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆหรือว่าเป็นคนที่เขาเรียกว่า lifelong learner ก็คือเขาเป็นคนที่ curious แล้วก็อยากที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆอะค่ะแล้วหนูคิดว่าในศิริราชเขาอยากสอนเด็กที่เป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้น3อย่าง3 keyword ก็ well rounded มี determination แล้วก็เป็น lifelong learner ใช่ครับ Thank you so much Bonus for joining us today. Both Bonus and I are rooting for you to get into your dream international programs and hit the IELTS score you are aiming for. For anyone who are preparing for the international programs or preparing to take the IELTS, please feel free to contact us online at Ignite by On Demand, and we also have an Instagram and a website too. So good luck to you all and see you in the next episode.